dile jihador hókum goró. Jihador hókum no dile. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam 10,000 sóingo loiyóre ratiyanó dinor cómot Mokkar zominor mazé aiyóre Mokkar zomin yiánore fotá gorí félaiyé, alhamdulillah. Ho bosór fore? 8 bosór fore. Ó Ruáingga zati ól, añárar zindigi yó Rosulor zindigir dóil dui kisimor zindigi óiye. Ek kisimor zindigi soboror zindigi, soboror zindigi ibá céc ói giyé goi. Añára bout bosór foijjonto sobor gorát accílam, añárar zaga hári loi félail Bormar hókumote, añárar górbari zalai di félail Bormar hókumote, añárare ekkán gari solaito no de Bormar hókumote, añárare saf dóngco gorí félaiyé. Añárar maiyafuain ólore zulum goijjé, ottisar goijjé. Añárar bíça barir mazé aziya tará hondilla ottisar gorér. Hín endi edún eto bosór foijjonto añára maar feçottún óiyolóti loiyóre Arkanor zominor mazé añára aziya bondit accílam, añárare ottisar gorát accíl, añárare zulum gorát accíl. Ek bái ek bái uluma óle, añárar hákem óle, Arkanor uluma óle keén hoól, "Ó báiyain, sobor goró, sobor goró, sobor goró," tuát accíl, jihador hókum no dil. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominot táite Allaye zendilla jihador hókum no de, hono muftiye keram ól, hono uluma, hono muhaddes, honíkiye Arkanor zominot tákar obostát Arkani baci óle jihador hókum no de. Kintu ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrotor fore Modinar zindigi añárar zibonot aigiyé goi. Aziya Rosule 8 bosór fore Mokkare fotá goittó accíl, añárattún aziya prai 9 bosór, 10 bosór foijjonto zagói. Ín soboror zindigi no, soboror zindigi céc ói giyé goi. Ín óilde jihador zindigi, kiyór zindigi? Hókumot foijjonto bodoli giyé goi, Bormar hókumot foijjonto nai, hókumot foijjonto bodoli giyé goi. Buddhist hókumot aziya Mog bagi ókkol ai Arkan yiánore dohól gorí félaiyé. Ó musolmanor morotfuain maiyafua ól, fottí ekzonottún, añárattún, yián hon cómot sobor goríbar cómot no, yián boki tákibar cómot no, códori goríbar cómot no, nas gan goríbar cómot no, yián cómot yián ezzone ezzone hoziya goríbar cómot no, cómot yián nattafeki goríbar cómot no, cómot yián ezzonor ezzone bole cúndor hotá, bála hotá buzáibar cómot no. Cómot yián óilde jihador cómot, mujahedor cómot. Beggín añárar báiyain, beggín, beggín zettór mazé ek ói giyé goi, powerful, zettór mazé uggwá power boni giyé goi, beggínottún Arkanor zominor mazé fottí uluma óle hoódde, fottí muftiye kerame hoódde Arkanor mazé jihad foroz ói giyé goi. Ki ói giyé goi? Sobor gorá zaibo né ar? Sobor gorá zaibo né? Soboror thaim íba céc. Yián óilde jihador cómot. Fottí uggwá Ruáingga musolman, musolman juwan báiyain ólottún Arkanor zominor mazé zaiyóre jihad gorá foré de cómot. Fottí ekzonottún jihad gorá foribó. Jihad goittó zai no fare de tattún mal di óliyo, foicá di óliyo, Allattún dua gorí óliyo, hár cómot mazé tarattún support gorát tá foribó, beggínottún mododot tá foribó. Arkanor zomin agor nan zomin no, añárar mujahed báiyaine dar faltugiri beggín sári di félaiyé, beggín bála ói giyé goi, beggín sóhi torikar uore aigiyé goi, beggín sóhi torika, endilla nezam, endilla nezam. Agor agor zendilla niki Afganistan yiánore mujahed báiyain óle ze sistem loiyóre, ze torika loiyóre, Afganor mujahed óle Afganistan yiánore zendilla dohól goijjé, yiánore Islami hókumot banaiyé, Afganistan yiánore zendilla Kurani hókumot banaiyé. Ó musolmanor morotfua maiyafuar, hé torika loiyóre, hé torz loiyóre, Arkanor ze mujahed báiyain ól asé, beggíne torika híba loiyóre, kanun híba loiyóre soledde, alhamdulillah. Manúic ín tockil háitto zamani, manúic ín hono bát háito zadde no, fendhek háito zadde no, aziya hétara kelaibálla zadde no, ítara Arkanor zominor mazé Allah Robbul Alaminor kolimar bouta uraibálla, Arkanor zomin yián Yián Arkanor zomin Kurani hókumot solibálla, Arkanor zominor mazé Islami hókumot solibálla, cóhidor tobka hásil goríbálla, cóhidor morjada hásil goríbálla, beggín Arkanor zominot zadde, endilla gorí hoctho, endilla gorí hoctho, cómo mutabek gúm zaibálla baloc nái, neçibálla façi nái, héçe siyar no faiba, tuñí bát háibolla héçe gom gom hána no faiba. Endilla hoctor zindigi, endilla hoctor zindigir mazé añárar mujahid báiyain ókkole engiri mura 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 Afganor torika ibá estemal goríbolla agagura mura mura endilla gorí Islami hókumot kayem goríbolla, Islamor kolima ibá bulon goríbolla hodún hoctho gorér né no gorér hoó na? E guruf aziya forók goríbar nái, ibá folanar guruf forók goríbar cómo no, ibá RSO-r guruf falla en hoiyóre thok goríbar cómo no, ibá ARSA falla en hoiyóre thok goríbar cómo no, ibá ARA falla en hoiyóre thok goríbar cómo no, ibá Islami Mahaz falla e thok goríbar cómo in furai giyé goi, e thok bout gorí felaiyó, e thok goríbar cómo no. Beggín ek tibilot aiyóre ek powerful zodi uggwá power bonot dóile, Arkanor zomin, Arkanor zomin, emor zedún niki murubbi ól asé, murubbi ól beggín zodi milet dóile, Arkanor zomin yián endilla Mog bagi ólor hátor mazé honodin no fare. Ze Mog bagi óle honodin, honodin foijjonto etara morile honodin cóhid óibo né, cóhid óibo né. Etarattún cóhid óibar honokkán, cóhid, etara morile honodin cóhid no óibo. Cóhidor fozilot tara bútottún nái. Tara jihad gorile jihador fozilot faibo, en ekkán tarattún nái. Aziya Mog bagi óle maramari goredde, añárar mujahid báiyain óle jihad goredde, agor agor sahaba keram ól, uggwá uggwá sahaba, uggwá uggwá sahaba mujahid, 10 10 kafer ólor mukabalar mazé accíl. Musolmanor morot fuain maiyafuain hengiri dhoraito, hengiri dhoraito. Sahabar mujahidin, sahaba keram, ete sahaba buli mone goron niki? Ar onora dol ruru buli mone goron niki? Etara sahaba keram ól Allah Rabbul Alaminor ebadot gori gori giyé de no mattor. Etara man nomaz fori fori giyé de no. Etara mattor Allar zikir gori gori giyé de no. Sahaba keram mujahid ólor bútore sobse ek nombor mujahid hín óilde sahaba keram, alhamdulillah. Sahaba keram zodi mujahid boni faijje, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam dui jahanor badcá, ahérator mazé badcá óibo, duniyar mazé badcá óibo, duniyar mazé badcá accíl, ahérator mazé badcá. Endilla uggwá nobi híba zodi mujahid ói faijje de óile, fottí uggwá sahaba keram zodi mujahid ói faijje de óile, Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu zodi mujahid ói faijje de óile, Hozorot Umar roziyallahu taala anhu zodi mujahid ói faijje de óile, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu zodi mujahid ói faijje de óile, añára hon manúic, hon manúic, mattor nomaz fori fori ar Allar ebadot goribálla hoiyé de no. Jihad zodi foroz ói de óile, ó musolmanor morot fua maiyafua ól, zendilla nomaz yián foroz, zendilla nomaz yiánor rukun tuáñra zendilla fura goror, Romzan Corifor ruzare zendilla niki dhoror, hendilla beggínottún jihad gora foribo né no foribo hoó na? Foribo né no foribo? Allah Rabbul Alamin añárare jihad goribálla toufik nosib formok. Fottí uggwá Rohingyar juwan mujahidor tamanna rakí, mujahid boniyóre, mujahidor mane fucák fidi, mujahidor uniform fidi, Allah Rabbul Alamine fottí ekzone Arkanor zominot zai jihad goribálla toufik nosib formok. Farim de incállah. Ehón uniform fidile dec bideci support gore né no gore? Malaysiar zominor manúic sai táke, Rohingyar kempottún honó uggwá bái mujahidor uniform fidiyóre Arkanor zominot zar né sai táke, kiyá? Tará ót faiyé de Arkanor zomin fulor zindigi de yián. Sára zibon maincór háñce háñce, roidor gorome gorome, bou hoçé, fuain hoçé, tará nize hoi no fare. Ó Rohingya zati ól, Saudi Arobor zominor mazé age bule Saudi ókkole agor agor furan furan Rohingya ókkolore Ahalul Kuran en hoiyóre dari duri cúmma dito bule. Zettú niki Cék Ayub rahimahullahu taala anhu accíl, zomana híbar mazé. Etto ki Haromainor mazé imomoti goijjíl de uggúa Ruhingya fua, híba óilde honná? Cek Ayub sáb. 17 bosór foijjonto Haromainor imomoti goijjíl. Uggúa Ruhingya manúic 17 bosór Haromainor mazé imomoti gorá, dóibar bicí dhoóñr hotá, ín cóñço hotá no. Ahalul Kuran buli hoói cúmma dito. Ruhingyar sorittoró, Ruhingyar ahalak ín dekíyore, endilla goríyore tará niforotor nizor loi saá, Ruhingya zati zage de zaga no buli hoói, Ruhingya ókkole toitta gór bañdí de gór ín foijjonto báñgi dónne no der. Ruhingya háñçe der zaga foijjonto naçi dónne no der. Zeçé fai háñçe zogói. Endilla borbad kái giyói. Dec sára koum óile rastar sáta boni zagói. Añára rastar sáta boni giyói. Ete faile húre rasta sáta yíanore, ute faile húrer, etiyo faile húrer, ze fata ure ne nure, rastar sátar honó dam asé né? Ó Ruhingya koum ól, añárattún aziya dec nai de hétolla, añárattún biça nai de hétolla, añárattún gór nai de hétolla, aziya añárattún decór añára duniyar rastar foñtar sáta boni giyói, rastar sáta boni giyói, rastar sátar den honó dam nai. Aziya añára Ruhingya koum ólor honó dam nai. Ó musolmanor morot fua maiyafua ól, añára Ruhingya zati ólore, fottíggua báiya ólore, mujahed ólor yuniform firi Arkanot jihad goríbolla toufik nosib forma. Faribó to incállah? Hé? Sai hon hon bái wa jihador tamanna. Ó Allah, zedún bái ain de, ó Allah, hát tuille beggúnore mujahedor listot tuli, háliya kiyamotor maçor mazé cóhid ólor tabkar mazé tuli, cóhid ólor tabka ibáre hásol gorai, bela hísab jonnot ata forma, amin. Allah Rabbul Alamine cóhid ólor tabka no cúde, kiyamotor maçor mazé honóggua manúic, honóggua mujahed zodi cóhid óiye de óile, cóhid híbar Allah Rabbul Alamine híbar guná maf goríbo de no, híbare hísab kitab sára jonnotot dibo de no, híbar foribaror bútottún, ويشفع في 70 إنسانا, 70 zon manúicor, من أقاربه, nizor foribaror bútottún 70 gua manúicor lla buli Allah Rabbul Alamine cúfaric goríbolla kómota dan goríbo, alhamdulillah. Hísabe cóhid ólor tabka bicí né náki hom? Cóhid ólor tabka bade cóhid ólor foribarolla foijjonto cúfaricor kómota di rakíbo né no rakíbo? Allah Rabbul Alamine añáráre fottíggua cóhid óibolla, cóhid noóile cóhidor maa baf bonibolla, cóhid noóile cóhidor maa bonibolla Allah Rabbul Alamine añáráre toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Na, céke icára der, ótolla hoór de. Huzure icára der de. Háilla 9ta baze cúru ói zaibo. Hé hísafe cóhid ólor bicí bicí mortaba asé Allar hañsé. Hér bútore ek lombor, يغفر له, Allaye híbar guná maf gorí di faribó, من أول دفعة من دمه. Allar Rosule hoódde, cóhid ólor rokto híba, tottaza rokto bukottún foribar cáte cáte Allaye híbar agor guná, foror guná, zibonor guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ki bole? Ki ibáttu maf saá foribó náki rokto foribár fúañre fúañre? Rokto foribár fúañre fúañre. Rokto miçir mazé, cóhidor rokto miçir mazé foribár fúañre fúañre, e mujahéd báir híbaye age zedún guná goijjíl, fore guná goijjíl de, fottíkkán guná maf gorí de félaibó, alhamdulillah. Ei hísafe ek lombor ki ói zaibói goi? Guná maf ói zaibói goi. Dui lomborot, ويرى مقعده من الجنة. Dui lomborot, cóhid íballa ekkán tobka asé né nái kiyamotor maçot? Allah Robbul Alamine jonnotor mazé híballa ekkán zaga aijjé né no goré? Híballa ekkán mohór aijjé né no goré? Hé? Jonnotor mazé cóhid íba moribár fúañre fúañre jonnotor húr ókkole entezar goré. Cóhidolla hone entezar goré dé? Húrin onora baggula buli tháijjo náki? Bicí cúndor cúndor maiyafuain. Ze maiyafuaindólla aziya juan óite, buró óite, guru óite beggín fool ói zargói. Héndilla juan juan maiyafua ókkole húr ókkole entezar goríbo hoódde. E jonnotor mazé zekkán cóhid íballa, zekkán thíkana raikké, zaga raikké, Allah Robbul Alamin moribár fúañre fúañre zaga híanoré jonnot íballa ze jonnotor zaga asé, jonnotor zaga híanoré cámne aní dibo, alhamdulillah. Toi jonnotor zaga hían zodi manúic íbar sámne aní dile, manúic íbaye kafer ókkole maijjé dé, gulir gura maijjé dé, ostor maijjé dé, ín duk faibo né ar? Ki dekér? Maribár fúañre fúañre ki dekér? Jonnotor zaga dekér. Íbar thíkana dekér, endilla thíkana no. Thíkana ín dekíle foijjonto manúic íbaye zohóm háliyo, haça háliyo, guli háliyo, hín hís gorí no fare, subhanallah. Fiáñraye hoórile duk fa né? Fa, ki gorí fa to? Fiáñraye hoórile ki gorí duk fa? Íba ze cóhid íba, cóhid íbar fúañre fúañre Allah Robbul Alamin cóhid íbare zettór mazé jonnotor thíkana yián zettór mazé cámne aní di félaibo. Manúic íbaye fiáñraye hoórile duk fa dé, héddur foijjonto duk no faibo. Héddur foijjonto ki no faibo? Duk no faibo. Tóile cóhidor ek lombor neemot ki? Íbar agor guná, foror guná beggín maf gorí dibo. Dui lombor ki hoiyé dé? Íbar thíkana gán Allaye ki gorí félaibo? Dahái dibo moribár fúañre fúañre. ويجار من عذاب القبر. Tin lombor mazé zaiyaré Allah Robbul Alamin, ó mujahidin ól, ó Arkanor jihadolla toiyar óiye dé Rohingya zat ól, onora jihad gorór mani, onora hom buli mone no goijjó, onora hom tobkar buli mone no goijjó. Aziya cóhid óile tin lombor mazé óiye dé, ويجار من عذاب القبر. Allah Robbul Alamine honó uggwá manúic koboror mazé zaile, manúic íba bodkar óile kobor azab dibo né no dibo? Koboror mazé bicí ókkol dibo né no dibo? Azab dibolla. Kobor yián lok fukor gorór, kobor yián andaijja gór. Hozorot Usman kobor hoile hañder zar zar. Andaijja kobor Allah, bicí dhor dhor lar Allah. Lok fukor gór Allah, bicí dhor dhor lar. Hozorot Usman kobor hoile hañder zar zar Allah. Andaijja kobor Allah, bicí dhor dhor lar. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúddor zamai, jonnotor bocárot faiye, duniyat tuluti táiyore jonnotor tikit faiye dé Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur muúntu zodi aziya koboror hotá zikir goró, koboror mazé za foribó dé, ín zodi zikir goró dóre, eto boro holifa, Rosulor cúddor zamai, Eto boro sahaba duniyattún lotiyóre tikit fonor fore yó Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu zar zar sókor faní zare. E héndilla kobor ibáttún ze honó mujahed bái ibá, Afganistanor mujahed óile goi, Folostinor mujahed óile goi, ó Rohingya zatir mujahed óile goi. Aziya mujahed moronor fuare fuare Allah Rabbul Alamine koboror mazé sual juab goribo de, koboror mazé azab dibo de, hín beggín maf gori di felaibo. Añára onorar dol mora zaibo de no. Añára onora, añára onora mori zaile mora no ne? Koboror mazé mora jisim yián mora táibo de no. Honó uggwá bonda zodi koboror mazé zaile goi, jisim yián héçe tákibo, ruhgán alome arwar mazé tákibo. Cóhid ólor jisim yiáne miçire háito no dibálla. Ó miçi, ibáye cóhid ibáye, mujahed ibáye añár kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah duniyar mazé kolimar zanda uraibálla, kolimar bouta uraibálla. Ó miçi, ibáye jihad goijjé de, cóhidor tobka hásil goríbálla, añí Allah Rabbul Alaminor hañsé morjada hásil goríbálla, añí Rabbul Alaminor hañsé tobka hásil goríbálla, añí Allar loi dháke óibálla, añí Allar loi lorái goríbálla. Cóhid ibáye jihad goijjíl de, aziya cóhid óiyore kobor ó miçi, añí toré gosái dilam, sai sai. Cóhidor ekkán keñc foijjonto tui no hábi, subhanallah. Meçire mana gorí dibo, "Ó meçi, cóhid ibár keñc foijjonto no hábi. Cóhid ibá zendilla tottaza, endilla tottaza rakíbi. Cóhid ólor ze rokto asé, tottaza rokto." Ó Rohingya musolman ól, hédin nai uggwá bái jihad goríbar cómot de cóhid ói giyé, ki nam? Enayatullah bái né? Cóhid ói giyé goi. Aziya tottaza rokto Arkanor zomine hái felaibo buli mone gorór niki? Onora hé cóhid ólor rokto hín Arkanor zomine no háibo. Cóhid ólor rokto hín koboror miçiye foijjonto hái no faribo. Allaye mana gorí di felaiye, haram gorí di felaiye. Koboror miçire cóhidor rokto hín honnan haram gorí di felaiye, mana gorí di felaiye. Cóhidor roktore miçiye hái no faribo. Cóhidor rokto hín tottaza tákibo. Háliya kiyamotor maçot cóhid ibáre ziyantu ziyantu maijjíl, ziyantu ziyantu haittíl, ziyantu ziyantu rokto accíl, hín loiyore kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alaminor muúntu uçíbo, subhanallah. Hétolla cóhid ólor gusól diya no za diya. Ki diya no za de? Diya kiyá no za? Rokto hín dú zaibo buli. Rokto hín gobá bonibo, "Ó Allah, more hibáye kafer ólor mukabelat tor kolima ibá bulan goríbálla, kafer ólor moidanor mazé jong goijjíl de, ó Allah, ibár honó hisab kitab no fán." Cóhid ólor tottaza roktoye gobá dibo né no dibo? Dibo né no dibo? Miçiye hái faribo? Eé, kobore hái faribo né? Lok fuk ólore mana gorí de, ó lok fuk, koboror mazé gúri faribi de, ar cóhid ólor rokto hín hái no faribi. Cóhid ólor gaa sóbi sas, zominor zedún niki januar ól asé, beggúnore cóhid ólor murda ibáre honnan haram gorí di felaiye. Háliya kiyamotor maçot zendilla bafe moijjé, ze halotor mazé moijjé, Allah Rabbul Alamin manúic ibáre hé halotor mazé kiyamotor maçor mazé lokkó lokkó manúic ólor muúntun, házar házar manúic ólor muúntun, ó Allah, endilla manúic ólor muúntun ze bafe moijjé, hé bafe Allaye manúic ibáre kiyamotor maçor mazé tulibo. Tulibo né no tulibo? Dui lombor ki hoiyé de? "ويجار من عذاب القبر." Kobor azabore Allah Rabbul Alamin maf gorí di felaibo. Ho lombor faiyó? Tin lombor no? Sair lombor mazé "ويأمن من الفزع الأكبر." Kiyamotor dhor, bicí dhor, onorare hon hoilam de none, bicí holnak endilla dhor. E kiyamotor dhor, Allah Rabbul Alamine kiyamotor dhorottún, kiyamotor azabottún Allah Rabbul Alamine cóhid íbare basa rakíbo, cóhid íbare cánti rakí, Allaye cóhid ólore arcór sayar tole zaga nosib formaibo, alhamdulillah. Hoón báiyo? Sairgán. ويحلى حلة الإيمان. Háliya kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine híbare imanor fucák fidaibo. Kiyór fucák fidaibo? Imanor fucák. Imanor fucák Allah Rabbul Alamine cóhid íbare fidaibo, alhamdulillah. Hoón báiyo? ويزوج من الحور العين. Fañs nombor mazé zaiyóre Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine ó jonnotor mazé zaiyóre Allaye cóhid ólore, jonnotor hur ólore cádi gorá dibo. Kiyóre cádi gorá dibo de? Jonnotor hur ól, jonnotor hur ól aziya endilla cúndor. Zeikka sa híkka cúndor, zeikka sa híkka cúndor. Hásara no óibo, fesaram no goríba. Jonnotor hur ól uggwá dhek maille, mockó amborottún aró kúcbo, endilla kúcbo. E hur íbaye zudi, jonnotor uggwá hure zudi, duniyar mazé aái, zominor mazé aái zudi uggwá zudi sófor fura fele en hoódde óile, cáigoror mazé zudi uggwá sófor fura fele en hoódde óile, cáigoror tamam faní beggín foijjonto miça ói zaibo, alhamdulillah. Endilla hur ólore cádi gorá dibo de háráre? Jonnotor hur ólore, jonnotor hur ólore cádi gorá dibo de háráre? Cóhid ólore. ويزوج من الحور العين. Allah Rabbul Alamine héndilla jonnotor hur ókkol cádi gorá dibo. Hó lombor faiyó? Fañs lombor. Óine? Fañs lombor. Fañs lombor né? Só lombor to. Onora lombor gunka fora. Ek lombor ki hoiyé de? Gunáre maf gorí dibo. Dui lombor ki hoilam de? Hé? Jonnotor thíkana dehá dibo moribar fore fore. Tin lombor, kobor azab maf gorí diya zaibo. Sair lombor, kiyamotor maçor azabottún basai rakíbo. Fañs lomboror mazé jonnotor mazé imanor fucák fiñcaibo. Só lomboror mazé ere Allah Rabbul Alamine jonnotor hur ókkol cádi gorá dibo. Só lomboror bútore arekkán, yián hár lombor no, yián só lomborot. Hádisor mazé yián só lomboror bútore leikké. Yián óilde honnán hádis asé, Nasai Córifor hádis. Yián óilde honnán, ويشفع في 70 إنسانا من أقاربه. Allah Rabbul Alamin cóhid ólore edún neemot donor foreyó, cóhid ólottún honó hísab kitab no onor foreyó, cóhid ólottún kobor azab no onor foreyó, kiyamotor maçor azab no onor foreyó, Allah Rabbul Alamine héndilla cóhid ólore Allaye 70 zon foijjonto manúic ólor, 70 zon foijjonto manúic ólor cúfaric gorí faribó. Hozon? 70 zon. Nizor egana gucthír bútottún honó uggwá cóhid, ó Rohingya musolman, tor foribaror bútore zodi uggwá sóhi mujahed foida ói de óile, aziya zodi uggwá sóhi zodi mujahed foida ói, íba zodi cóhid óiye de óile, ó foribaror bolla foijjonto, foribarolla foijjonto faida no, no hona. Uggwá nizor egana gucthír bútottún, nizor báifut ók, báin ók, nizor baf ók, nizor fua ók, foribaror bútottún honó uggwá bái zodi cóhid óiye de óile, háliya kiyamotor maçor mazé híbar gucthí ókkola, híbar gucthí ókkol endilla dun ham, zinor zoriya manúic íba jonnotor mustahek ói no farer, héndilla manúic ólolla, ó cóhid bái, aziya egana gucthír bútottún 70 zon foijjonto cóhid ól, 70 zon foijjonto nizor egana gucthír bútottún, 70 zon foijjonto egana gucthílla buli aró cúfaric goríballa komot Allah Rabbul Alamine di rakíbo, alhamdulillah. Hétolla cóhid ólor fozilot bicí né hom? Fottek zonottún cóhid ólla arzu asé né nái? Zubane no, dilottún ówa foribó. En cómot aái zaibo de, tuñí hári no faribá, mui hári no farim. Beggínottún oboicco Allah Rabbul Alamine cóhid óibolla Rohingya zatilla nosib goijjé de. Aziya sára duniyar mazé só, sára duniya gair koum ólor gulam boni giyói. Ekmatro haron ki hoó faro né? Ítara madarasa eri diyé de no, forafori eri diyé de tolla gulam boni giyé de no. Tobligore sára duniyar mazé eri di félaiye de tolla gulam boni giyé de no. Ekmatro sára pitibir mazé ekkán rukun eri di félaiye, yián óilde jihad. Jihad aijja eri di félonor harone ar ekzonor gulami gora forer. Zeéne no uggúa mujahed, gair koum óle mujahid en hoilé hafe, hafe. Etolla aziya gair koum ól beggín besa kina ói giyé goi. Jihad yián torok gorí félaiye, ayyaci loi fool ói zonor harone Allah Rabbul Alamine holnak hótara zaga yián. E Allah Rabbul Alamine hísab kitab lonor fore Allaye kuthi kuthi manúic ól jonnotot dibo. Jonnotot zaibo de foila guruf, tarar cehara bil comkeban comkibo. Ki comkeban? Bil comkeban comkibo. Cehara bil comkeban comkibo. Zettót mazé jonnotot zaibo goi, forista óle fusár goribo, "Bái, tuáñrar cehara engiri bil comkeban kan comker? Duniyar mazé tuáñra ki bála amol goijjíla? Tuáñrar cehara engiri ken bil comkeban comker?" Manúic íne juab dibo, "Ó forista zati, añára mosjidor mazé nomazor cómot óibar fúañre fúañre jamator sáte nomaz foribálla mosjidor mazé goli boi táitam. Yiánor usílaye Allah Rabbul Alamin añárare jonnotor ek nomboror guruf banailo, añárar cehara bil comkeban comker." Jonnotor dui nomboror guruf, tarar cehara san comkeban comkibo. Forista óle fusár goribo, "Ó banda ól, ó insan zati ól, tuáñra duniyar mazé engiri ki bála amol goijjíla? Tuáñrar cehara engiri san comkeban kan comker? Tuáñra duniyar mazé ki bála amol goijjíla?" Hén zettót mazé fusár goribo, hítara juab dibo de, "Ó forista zati ól, añára azanor age age mosjidor mazé goli boi táitam, jamator sáte nomaz foribálla. Yiánor usílaye Allah Rabbul Alamin añárare jonnotor dui nomboror guruf banailo." Tin nomboror guruf, tarar cehara tara comkeban comkibo. Forista óle fusár goribo, "Ó banda, ó musolman, ó insan zati, tuáñra duniyar mazé engiri ki bála amol goijjíla? Tuáñrar cehara engiri tara comkeban kan comker?" Hén zettót mazé fusár goribo, hítara juab dibo de, "Ó Allah, añára ó nomazor cómot óibar age age, azan dibar fúañre fúañre, añára mosjidor mazé goli boi táitam, jamator sáte nomaz foribálla. Jamat bad zaibo buli yiánor dhore añára honodin jamat no cúritam. Yiánor usílaye Allah Rabbul Alamin añárare jonnotor tin nomboror guruf banailo." Jonnotor ho nomboror guruf banai de bóle? Hén kiyamotor maçor mazé, ó musolmanor morotfuain maiyafuain, jahannamor mazé, jahannam engiri engiri ki ki zaibo? Manúic ól, hodún manúic ól jonnotot zaibo goi. Kiyamotor maçor mazé manúic ól ikká de ikká, ikká de ikká guribo. Folonnan goribo, bazaror folonnan goribo, ikká de ikká folonnan goribo. Nobi ókkolor hañsé zaibo, nobi ólor hañsé zai zaiyóre ummot óle cuwaric goribo. Ó nobi, Adom alaihissalatu wassalamor hañsé zaibo, "Ó Adom, añárar abbajan one one, añárar ekkana gorí Allar hañsé cufaric goró na, kiyamotor maçor azab ín bordac gorí no faridde. Añárar faisala gán ekkana gorí gorí dito hoó na." Hén zettót mazé hoibo Adom alaihissalatu wassalamottún kiyamotor maçor mazé cufaric goríbolla cokti kemota no táibo. Adom alaihissalatu wassalam hoódde, "No, añí no fariyum. Tuáñra Ibrahim Holilullar hañsé zo. Íba Allar dos. Allaye híbare boro boro entán goijjíl, entánor mazé fañsóil. Allar hañsé zodi Ibrahime zodi cufaric gorédde óile, kiyamotor maçor mazé Ibrahimor cufaricóre kobul goríbo. Tuáñra zo, zo, Ibrahimor hañsé zo. Manúic ól duri duri Ibrahimor hañsé zaibo, Ibrahim Holilullah. Añára kiyamotor maçor mazé azab bordac gorí no farir. Allar hañsé ekkán gorí cufaric goró na, añárar mamelagan faisala goríbolla. Ibrahim alaihissalam hoódde, íbaye, Ibrahim alaihissalame duniyar mazé tinnán misá hotá hoil. Ek nombor misá hotá hoiyé dé, zeéñtte niki bibi Sara alaihassalam nizor bibire, zettór mazé niki bibi Sarare loiyóre Misiror zominor mazé gólor goi, Misiror hákem híbaye e fiti banaiyóre golaiyóre, bibi Sarare fitir bútore golai, Ibrahim alaihissalam hañdot loiyóre Misiror zominot foóñsar goi de somot lockor óle, fulic óle dóri felaiyé. Hé decor ekkán kanun accíl de, Bárot decor maiyafuain zodi decot gole, maiyafua íbare ottasar goron, maiyafua íbare rakí de felon, éilla ekkán kanun. Ibrahim Holilullar bibi, adoijja bibi Sara alaihissalam, fitir bútore zettór mazé golailo, bou hoi no fare, bou hoile golai felaibo, boin hoó fore. Ailo fore ki Ibrahim alaihissalame zettór mazé boin hoiye, boin hoónor fuare fuare, yián sek gorí saiye, boin buli hoiye. Accá, kintu boin naki bibi? Hoó na, bibi no né, misá hotá na hók hotá? Misá hotá. Ibrahim Holilullah zettó niki baf Azare zettór mazé dhakil, añárar fuare zai, idor mazé zai, idor mazé dhakké de somot Ibrahim hoódde, "Ana sakim." Añáttun ucúk, añí biyaraimma, añí idot zai no fariyum. Ibrahim alaihissalam but hánat goliyóre, but báñgibolla erada hoiyé de, tolla biyaraimma hoiyé de wa. Hálake biyaraimma no, misá hotá na hók hotá? Hé? Yar fore zaiyóre but ín hone báñgiyé de zettór mazé hoiyé. Kurol ziyán asé yían but dhoóñr gor gordanor mazé lotkai diya accíl. Íbaye báñgiyé hobolla, koumore cíkka dibolla. Endilla misá hotá honnán najayez no. Endilla misá hotá honnán jayez. Tobiyó mone mone goríbo de, Allaye hono hín loi dóribo de no. Mone mone goríbo de, añí duniyar mazé tinnán misá hotá hoóilam de. Añí zodi motolor cufaric zodi Allar hañsé zai, Allar hañsé zodi cufaric goríbolla zai, Allaye de, "Ó Ibrahim, misá hotá hoóile de hotá ín monot nái né ki?" Yián hoóile añí ki hoiyum? Yián dhor dhor lagibo. Ibrahim alaihissalame juab de felaibo. Ibrahim alaihissalame dahá dibo Musa alaihissalamor hañsé, Kalimullah direct Allah Rabbul Alamin loi hotá hoilé Musar hañsé zo. Musa alaihissalam ekkán oforadi goijjíl, Kipti koum uggúa sabar marar mazé mori giyói goi. Allar hañsé zodi cufaric loi zon dóile, Allaye zodi mor hotá yián tuli dóre dóile, mor hon halot óibo, enke dhorai dhorai no zaibo. Isa alaihissalamore dahá dibo, Isa alaihissalam dhore dhore no zaibo. Isa alaihissalam añárar nobi sallallahu alaihi wasallamore dahá dibo. Añárar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé zai ummot ókkole buzaibo, ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kiyamotor maçor mazé añára azab ín bordac gorí no farir. Añárar ekkán gorí Allar hañsé cufaric goró na, añárar mamalagan hól gorí dibolla. En hoibar fuare fuare rahmatan lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allaye nobi híbare bana insán zatilla rohámot hísabe fathai de na. Allaye nobi íbare duniyar zedún mohlukat ól asé, beggúnolla rohámot hísabe fatháilo diya. Rohámot hín jus maribo. Ó duniyattún zettí Jibril Amin alaihissalatu wassalame añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor ruhre kobos goríbolla buli aiccé. Hén somot mazé honókiyór hotá zikir no goré. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, ó mor adoijja bibi Aicár halot keén óibo? Mui duniyattún fúrai zaimot dóile Aicár halot keén óibo sinta no goré. Ar zerfua, adoijja zerfua, Hozorot Fatema keén goríbo sinta no goré. Nizor zamair sinta no goré. Nizor sahaba keram ólor sinta no goré. Hozur sallallahu alaihi wasallame, ó, añí zodi duniyattún fúrai zargói dóile, Añár odún ummot ól asé dé, ummot ólor halot keén óibo? Ummot ólor halot sinta goijjíl dé. Ó nobi sallallahu alaihi wasallam yó, aziya kiyamotor mazé zonor fore fore ummot óle zottór mazé hotá iín buzaibo, ummot óle hotá iín buzaibar fuare fuare Allar nobi sallallahu alaihi wasallam kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alaminor arcor sayar tole, Allah Rabbul Alaminor arcor nise sóidat fori zaibo goi. Ummoti, ummoti, ó Allah, mor ummotor gunáre maf gorí de buli hoi hoi. Aziya ummot ólolla dua goribo, ummot, ummot buli hoi hoi ero. 50,000 bosór foijjonto ummot, ummot hoi ero Allah Rabbul Alaminor arcor nise sóidat fori táibo, subhanallah. Hén somot Allah Rabbul Alamine hoibo de, "Ó Muhammad, irfa ra'sak washfa tushaffa." Tuáñr matare tulo na, tuñí ki sódde? Tuáñr cufaric goródde óile cufaricor kobul gorá zaibo. 50,000 bosór fore Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ummot ólolla dua goitte goitte zar kolbor bútore zarra borabor, raiyot dana borabor foijjonto zodi ki táke, iman táke dé óile Allar nobi sallallahu alaihi wasallam héndilla manúic ólolla cufaric gorí beggúnore jonnotot gola dibo, alhamdulillah. Beggúnore hoçé gola dibo? Jonnotor mazé zettór mazé golibo goi, manúic ól jonnotor mazé zaibo, foricta ól rabar tákibo. Jonnotor mazé zaibo toi jonnotor foila geçot, foila geçor mazé zaiyóre ítarattún endilla cúndor laibo, "Ó Allah, jonnot keén cúndor." Ki bole? Jonnot keén? Ín kiyóre hoódde? Jonnotor hoódde né geçor hoódde? Aijjó jonnotor geçot. Jonnotor foila geçor mazé zaiyóre hoibo de, "Ó Allah, jonnot keén cúndor, jonnot keén cúndor." En hoiyóre hoibo. Foricta óle hoibo de, "Ó insan zati, ó jonnotbaci ól, یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Yián jonnot no, jonnotor foila geç, jonnot beci dure, jonnot beci dure. Zaibo, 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 jonnotor dui lomboror geçot zaiyóre foóñsibo. Híyattún aró dhobol cúndor, eén keén cúndor, jonnot keén eén cúndor buli hoibo jonnotor geçore. Foricta óle hoódde, "Tuáñra fool ói giyó goi niki? یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Yián jonnot no, jonnot no, jonnot beci dure, jonnot beci dure. Zettór mazé jonnotor tin lombor geçot foóñsibo goi, redhobol cúndor, aró beci cúndor. Ó mare, yián óibo de jonnot. En hoiyóre manúic ól jonnot buli hoi fole zaibo goi. Gula gala ókkol háibo, bed bisánar mazé neçibo. Ikká de ikká hélan di ayaci gorí loi saibo. Foricta óle hoibo de, "یہ جنت نہیں ہے، جنت کا دروازہ ہے، جنت بہت دور ہے۔" Yián jonnot no, jonnotor tin lomboror geç. Endilla jonnotor geç faraite faraite añctuan foijjonto geç farai. Zettór mazé jonnoti ólore jonnotor mazé de felaibo, Allah Rabbul Alamine jonnoti ólore memandari goribo de bole masor hoilla diyóre. Ki diyóre? Masor hoilla di Allah Rabbul Alamine endilla uggwá masore zoraibo. Mas íbar hoillagan loiyóre kuthi kuthi manúic ól, kurul kurul lokkó lokkó manúic ólore Allah Rabbul Alamine masor hoilla diyóre hána hábaibo. Masor hoilla di hána hábanor fore yó, ín en kura masor hoilla buli thaijjó niki, hoóror masor hoilla buli thaijjó niki? Masor hoilla ín gurur hoillattún aró házar guna dami. Endilla masor hoilla diyóre hána hábaibo. En somor mazé házar házar manúic ólore, kurul kurul manúic ólore masor hoilla di hána hábanor fore yó masor hoilla basi tái zaibo goi, manúic beggúnor fet bori aró hána hái naloi zaibo goi. Subhanallah. Allar kuduroti honodin cec no óibo. Masor hoilla beci beci tái zaibo goi. Jonnotbasi beggún masor hoilla diyóre hána hái beggún fet borai felaibo. Subhanallah. Jonnotor mazé zeéñtte niki masor hoilla di hána hábaibo, Uggúa sadaron sadaron jonnotir mustahek óiye de endilla maincóre jahannamottún aiyóre, jahannamottún ai, aziya jonnoti ola boinne de héndilla uggúa jonnotire Allah Rabbul Alamin duniya fán fán héndilla 10cán foijjonto jonnot dan goribo. Hoán? Ekkán jonnot duniya fán fán, 10cán duniya fán ekkán jonnot. Héndilla jonnot ól dan goribo. Uggúa hur endilla, endilla cúndor de. Hur ine honodin ketur no aiyé, cíyan no aiyé, ine fehene fesraf no gorer. Uggúa sadaron sadaron jonnotire Allah Rabbul Alamin 72 gua hur dan goribo, alhamdulillah. Ei jonnotor maze manúic ól, jonnotbaci ólore jonnotot diyére, jahannami ólore jahannamot di felaibo. Ó musolmanor morotfua de maiyafual, añárattún bála amol gorí za foribo. Añára zodi bála amol gorí zai dóile Allah Rabbul Alamine añárare jonnot dan goribo. Allaye añárare jonnot nosib formok. Faijjum de incállah. Ar ekkán hotá hoilam de, onorar 22ta somoi loiyére kessú jihador sombonde hotá hoiyum buli hoilam na. Añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zindigi dui partor zindigi accíl. Ho partor? Mata foribo. Mata foribo, enele boyan gorá no zaibo. Etto ki mosjide. Ho partor zindigi? Rosulor zindigi ho partor zindigi hona? Dui partor zindigi Rosulor zindigi. Ek nombor zindigi óiye de Mokkar zindigi. Nobuwot foónor fore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Mokkar maze 10 bosór accíl. Ho bosór? Mata. Hotte nobuwot foónor fore Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Mokkar sórzominor maze 10 bosór foijjonto zindigi goijjíl, 10 bosór. E 10 bosór somor maze sahaba keram ól hom accíl, sóingo hom accíl, Rosulor mujahed hom accíl, Rosulor parti hom accíl. Kafer óle Rosulore jadugor hoór, fol hoór, endilla gorí hoctó der, Rosulor dat mubarok foijjonto cóhid gorí félaiye, Rosulor dat foijjonto zári félaiye, endilla gorí hoctó de, toó foijjonto Mokkar sórzominor maze jihador ayat nazil no óiye. Ki nazil no óiye de bóle? Ki hoódde? Ó nobi, sobor goró, sobor goró, soboror tonkil din de, sobor goríbolla. Ze honókkan kafer óle hoctó dileyó, marileyó, matár uottún uñçór zula foijjonto tulí dilé foijjonto, Allah Robbul Alamin ki hoiyé? Ó nobi, sobor goró, ó sahaba keram ól, sobor goró, soboror tolkin di diyóre accíl bana. Mokkar zominor maze kiyólla? Rosulor sóingo hom de tolla, Rosulottún malamal hom de tolla, mujahed parti hom de tolla, 10 bosór foijjonto Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore jihador hukum no goré, cúde mattro sirif ki goríbolla hoiyé de? Sobor goró, sobor goró, soboror tolkin diyé de, sobor, sobor, sobor. 10 bosór foijjonto sobor goráiye. Yá yó, añára Ruáingga koum ól aziya bout bosór foijjonto añára sobor gorí gorí aiccí. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore 10 bosór sobor goráiye, zeéñtte niki híjorotor hukum aigiyé goi, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam ar nizor nagir haça dec, Mokkar zomin, ze zominor maze nizor boncó, ze zominor maze nizor maa baf accíl, ze zominor maze bái bondú accíl, héndilla Mokkar zominor maze aziya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún Mokkar zomin yián zettór maze sári di zagói forer, Baitullah Córifot, Kaaba Córifor maze engiri sailde dui rakát nomaz foribálla, sokor faní zari zari, sokor faní zari zari, Baitullar maze mucrik ólorottún engiri ejazot sailde, ar ekkána gorí Mokkar zomin yián sári di zargói, ar ekkána gorí Hérom Córifor maze dui rakát nomaz foribálla cúzuk do na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dui rakát nomaz foribálla mucrik óle cúzuk no de. Lasottún yá dui rakát nomaz fori no fariyóre Mokkar zominottún zargói, Modina Córifot zargói. Sokor faní zari zari zar. Zeddúr fare heddúr sokor faní zargói. Maze maze firi firi sar. Ó Allah, Mokkar zomin, more Mokka yiáne ducí goijjé dé no. En hoiyóre Mokkar ikká sai sai zar. Górbari du sai sai zargói. Ó górbari, toré sári di zomor goi, hén sokor faní zarer. Baitullar du sai sai zargói. Ó Baitullah, toré sári di zomor goi de beci fet furer buli hoi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 10 bosór fore Mokkar zomin yián sári Modina Córifot giyé. Modinar mazé zonor fúañre fúañre Ansar ókkole modot goijjé. Ansar ókkolor modot gorónor zoriya Rosulor cóinga baijjé, sáhaba keram bari giyói, Rosulottún fathi beci óiye, mujahedor dol zettún mazé bari óiye, ela 8 bosór fore, hijrotor ho bosór fore? 8 bosór fore jihador hókum gorá. Jihador hókum nazil óiye. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam 10,000 cóinga loiyóre ratiya no, dinor cómot Mokkar zominor mazé aiyóre Mokkar zomin yiánore fotá gorí félaiye, alhamdulillah. Ho bosór fore? 8 bosór fore. Ó Ruáingga zati ókkol, añárar zindigi yó Rosulor zindigir dóil dui kisimor zindigi óiye. Ek kisimor zindigi soboror zindigi, soboror zindigi ba céc ói giyé goi. Añára bout bosór foijjonto sobor gorát accílam, añárar zaga hári loi félail Bormar hókumote, añárar górbari zalai di félail Bormar hókumote, añárare ekkán gari solaito no de Bormar hókumote, añárare saf dóngco gorí félaiye. Añárar maiyafuain ókkolore zulum goijjé, ottisar goijjé. Añárar bíça barir mazé aziya tará hondilla ottisar gorér. Hín endi edún eto bosór foijjonto añára maar feçottún óiye lóti loiyóre Arkanor zominor mazé añára aziya bondi accílam, añárar ottisar gorát accíl, añárar zulum gorát accíl. Ek bái ek bái uluma ókkole, añárar hákem ókkole, Arkanor uluma ókkole keén hoil, ó báiyain, sobor goró, sobor goró, sobor goró, tuát accíl, jihador hókum no dil. Zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar zominot táite Allaye zendilla jihador hókum no de, hono muftiye keram ókkol, hono uluma, hono muhaddes, honíkiye Arkanor zominot tákar obostát Arkani baci ókkole jihador hókum no de. Kintu ehón Rosul sallallahu alaihi wasallam hijrotor fore Modinar zindigi añárar zibon aigiyé goi. Aziya Rosule 8 bosór fore Mokkare fotá goittó accíl, añárattún aziya prai 9 bosór, 10 bosór foijjonto zagói. Ín soboror zindigi no, soboror zindigi céc ói giyé goi. Ín óilde jihador zindigi, kiyór zindigi? Hókumot foijjonto bodoli giyé goi, Bormar hókumot foijjonto nai, hókumot foijjonto bodoli giyé goi. Buddhist hókumot aziya Mog bagi ókkol ai Arkan yiánore dohól gorí félaiye. Ó musolmanor morotfuain maiyafua ókkol, fottí ekzonottún, añárattún, yián hon cómot sobor goríbar cómot no, yián boki tákibar cómot no, códori goríbar cómot no, nas gan goríbar cómot no, yián cómot yián ezzone ezzone hoziya goríbar cómot no, cómot yián nattafeki goríbar cómot no, cómot yián ezzone ezzone bole cúndor hotá, bála hotá buzáibar cómot no. Cómot yián óilde jihador cómot, mujahedor cómot. Beggín añárar báiyain, beggín, beggín zettór mazé ek ói giyé goi, powerful, zettór mazé uggwá power boni giyé goi, beggínottún Arkanor zominor mazé fottí uluma ókkole hoódde, fottí muftiye kerame hoódde Arkanor mazé jihad foroz ói giyé goi. Ki ói giyé goi? Sobor gorá zaibo né ar? Sobor gorá zaibo né? Soboror thaim íba céc. Yián óilde jihador cómot. Fottí uggwá Ruáingga musolman, musolman juan báiyain ókkolottún Arkanor zominor mazé zaiyóre jihad gorá foré de cómot. Fottí ekzonottún jihad gorá foribó. Jihad goittó zai no fare de tattún mal di óliyo, foicá di óliyo, Allattún dua gorí óliyo, hár cómot mazé tarattún support gorát tá foribó, beggínottún mododot tá foribó. Arkanor zomin agor nan zomin no, añárar mujahed báiyaine dar faltugiri beggín sári di félaiye, beggín bála ói giyé goi, beggín sóhi torikar uore aigiyé goi, beggín sóhi torika, endilla nezam, endilla nezam. Agor agor zendilla niki Afganistan yiánore mujahed báiyain ókkole ze sistem loiyóre, ze torika loiyóre, Afganor mujahed ókkole Afganistan yiánore zendilla dohól goijjé, yiánore Islami hókumot banaiyé, Afganistan yiánore zendilla Kurani hókumot banaiyé. Ó musolmanor morotfua maiyafuar, hé torika loiyóre, hé torz loiyóre, Arkanor ze mujahed báiyain ókkol asé, beggúne torika híba loiyóre, kanun híba loiyóre soledde, alhamdulillah. Manúic ín tockil háitto zamani, manúic ín honó bát háito zadde no, fendhek háito zadde no, aziya hétara kelaibálla zadde no, ítara Arkanor zominor mazé Allah Robbul Alaminor kolimar bouta uraibálla. Arkanor zomin yián, yián Arkanor zomin Kurani hókumot solibálla, Arkanor zominor mazé Islami hókumot solibálla, cóhidor tobka hásil goríbálla, cóhidor morjada hásil goríbálla, beggín Arkanor zominot zadde, endilla gorí hoctho, endilla gorí hoctho, cómo mutabek gúm zaibálla baloc nái, neçibálla façi nái, héçe siyar no faiba, tuñí bát háibolla héçe gom gom hána no faiba. Endilla hoctor zindigi, endilla hoctor zindigir mazé añárar mujahed báiyain ókkole engiri mura mura, mura mura, Afganor torika íba estemal goríbálla agagura mura mura, endilla gorí Islami hókumot kayem goríbálla, Islamor kolima íba bulon goríbálla hodún hoctho gorér né no gorér hoó na? E guruf aziya forok goríbar nái, íba folanar guruf forok goríbar cómo no. Íba RSO-r guruf falla en hoiyóre tok goríbar cómo no. Íba ARSA falla en hoiyóre tok goríbar cómo no. Íba ARA falla en hoiyóre tok goríbar cómo no. Íba Islami Mahaz falla en tok goríbar cómo ín furai giyé goi. Etek bout gorí felaiyó, etek goríbar cómo no. Beggín ek tibilot aiyóre ek powerful zodi uggúa power bonodde óile, Arkanor zomin, Arkanor zomin, emor zedún niki murubbi ól asé, murubbi ól beggín zodi miledde óile, Arkanor zomin yián endilla Mog bagi ólor hátor mazé honódin no fare. Ze Mog bagi óle honódin, honódin foijjonto Ítara morile honódin cóhid óibo né, cóhid óibo né. Ítarattún cóhid óibar honókkada, cóhid, ítara morile honódin cóhid no óibo. Cóhidor fozilot tarár bútottún nái. Tará jihad goríle jihador fozilot faibo, en ekkán taráttun nái. Aziya Mog bagi óle maramari gorédde, añárar mujahid báiyain óle jihad gorédde, agor agor sahaba keram ól, uggúa uggúa sahaba, uggúa uggúa sahaba mujahed, doccá doccá kafer ólor mukabalar mazé accíl. Musolmanor morotfuain maiyafuain, héngiri dhoraito, héngiri dhoraito. Sahabar mujahedin, sahaba keram, eéñte sahaba buli mone gorón néki? Añára onorár dóil ruru buli mone gorón néki? Ítara sahaba keram ól Allah Robbul Alaminor ebadot gorí gorí giyé dé no mattor. Ítara manúic nomaz fori fori giyé dé no. Ítara mattor Allar zikir gorí gorí giyé dé no. Sahaba keram mujahed ólor bútore sobse ek nombor mujahed hín óilde sahaba keram, alhamdulillah. Sahaba keram zodi mujahed boni faijje, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam dui jahanor badcá, ahérator mazé badcá óibo, duniyar mazé badcá óibo, duniyar mazé badcá accíl, ahérator mazé badcá. Endilla uggúa nobi híba zodi mujahed ói faijje dé óile, fottí uggúa sahaba keram zodi mujahed ói faijje dé óile, Hozorot Abu Bakr Siddik roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje dé óile, Hozorot Umar roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje dé óile, Hozorot Ali roziyallahu taala anhu zodi mujahed ói faijje dé óile, añára hon manúic, hon manúic, mattor nomaz fori fori ar Allar ebadot goríballa hoiyé dé no. Jihad zodi foroz ói dé óile, ó musolmanor morotfua maiyafua ól, zendilla nomaz yián foroz, zendilla nomaz yiánor rukun tuáñra zendilla fura gorór, Romzan Córifor ruzare zendilla niki dórór, héndilla beggúnottún jihad gorá foribó né no foribó hoó na? Foribó né no foribó? Allah Robbul Alamin añárare jihad goríbolla toufik nosib formok. Fottí uggúa Rohingyar juan mujahedor tamanna rakí, mujahed boniyóre, mujahedor mane fucák fidi, mujahedor uniform fidi, Allah Rabbul Alamine fottek zone Arkanor zominot zai jihad goríbolla toufik nosib formok. Farim de incállah. Mui ze ehón uniform findile dec bideci support goré né no goré? Malaysiar zominor manúic sai táke, Rohingyar kempottún honó uggwá bái mujahedor uniform findiyóre Arkanor zominot zar né sai táke, kiyá? Tará ót faiyé de Arkanor zomin fulor zindigi diyan. Sára zibon maincór háñce háñce, roidor gorome gorome, bou hoçé, fuain hoçé, tará nize hoi no fare. Ó Rohingya zati ól, Saudi Arobor zominor mazé age bóle Saudi ókkole agor agor furan furan Rohingya ókkolore Ahalul Kuran en hoiyóre dari dóri cúmma dito bóle. Zettú niki Cék Ayub rohimahullahu taala anhu accíl, zomana híbar mazé etto ki Haromainor mazé imomoti goijjíl de uggwá Rohingya fua, híba óilde honna? Cék Ayub sáb. 17 bosór foijjonto Haromainor imomoti goijjíl. Uggwá Rohingya manúic 17 bosór Haromainor mazé imomoti gorá, dóibar bicí dhoóñr hotá, ín cóñço hotá no. Ahalul Kuran buli hoi cúmma dito. Rohingyar sorittor, Rohingyar ahalak ín dekíyore, endilla goríyore tará niforotor nizor loi saá, Rohingya zati zage de zaga no buli hoi, Rohingya ókkole toitta gór bañdí de gór ín foijjonto bañdí de no der. Rohingya háñçe der zaga foijjonto naçi de no der. Zeçé fai háñçe zagói. Endilla borbad kái giyói. Dec sára koum óile rastar sáta boni zagói. Añára rastar sáta boni giyói. Ete faile húre rasta sáta iyanore. Ute faile húrer, etiyo faile húrer. Ze fata ure ne no ure, rastar sátar hono dam asé né? Ó Rohingya koum ól, añárattún aziya dec nai de hétolla, añárattún biça nai de hétolla, añárattún gór nai de hétolla. Aziya añárattún decor, añára duniyar rastar foñtor sáta boni giyói, rastar sáta boni giyói, rastar sátar den hono dam nai. Aziya añára Rohingya koum ólor hono dam nai. Ó musolmanor morot fua maiyafual, añára Rohingya zati ólore, fotteggwá báiya ólore, mujahed ólor uniform firi Arkanot jihad goríbolla toufik nosib forma. Faribó to incállah? Hé? Sai hon hon bái wa jihador tamanna. Ó Allah, zedún bái ain de, ó Allah, hát tuille beggúnore mujahedor listot tuli, háliya kiyamotor maçor mazé cóhid ólor tabkar mazé tuli, cóhid ólor tabka ibáre hásol gorai, bela hísab jonnot ata forma, amin. Allah Rabbul Alamine cóhid ólor tabka no cúde, kiyamotor maçor mazé honóggua manúic, honóggua mujahed zodi cóhid óiye de óile, cóhid híbar Allah Rabbul Alamine híbar guná maf goríbo de no, híbare hísab kitab sára jonnotot dibo de no, híbar foribaror bútottún, ويشفع في 70 إنسانا, 70 zon manúicor, من أقاربه, nizor foribaror bútottún 70 gua manúicor lla buli Allah Rabbul Alamine cúfaric goríbolla kómota dan goríbo, alhamdulillah. Hé hísabe cóhid ólor tabka beci né náki hom? Cóhid ólor tabka bade cóhid ólor foribarolla foijjonto cúfaricor kómota di rakíbo né no rakíbo? Allah Rabbul Alamine añáráre fotteggua cóhid óibolla, cóhid noóile cóhidor maa baf bonibolla, cóhid noóile cóhidor maa bonibolla Allah Rabbul Alamine añáráre toufik nosib formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله. No, ire cek gori, thík asé, no? Hello, 10, hé? No, cek icara der, Allah. Zure icara der de. Háilla 9ta baze cúru óiye. Hé hísafe cóhid ólor bicí bicí mortaba asé Allar hañsé. Hér bútore ek lombor, يغفر له, Allaye híbar guná maf gorí di faribó, من أول دفعة من دمه. Allar Rosule hoódde, cóhid ólor rokto híba, tottaza rokto bukottún foribar cáte cáte Allaye híbar agor guná, foror guná, zibonor guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ki bole? Ki íbattú maf saá foribó náki rokto foribar fúañre fúañre? Rokto foribar fúañre fúañre. Rokto miçir mazé, cóhidor rokto miçir mazé foribar fúañre fúañre, e mujahed báir híbaye age zedún guná goijjíl, fore guná goijjíl de, fottíkkán guná maf gorí de félaibo, alhamdulillah. Hé hísafe ek lombor ki ói zaibói goi? Guná maf ói zaibói goi. Dui lomborot, ويرى مقعده من الجنة. Dui lomborot, cóhid íballa ekkán tobka asé né nái kiyamotor maçot? Allah Robbul Alamine jonnotor mazé híballa ekkán zaga ejjé né no goré? Híballa ekkán mohór ejjé né no goré? Hé? Jonnotor mazé cóhid íba moribar fúañre fúañre jonnotor húr óle entezar goré. Cóhidolla hone entezar goré dé? Húrin íba onora baggula buli tháijjo náki? Bicí cúndor cúndor maiyafuain. Ze maiyafuaindólla aziya juan óite, buró óite, guru óite beggín fool ói zargói. Héndilla juan juan maiyafua óle húr óle entezar goríbo hoódde. E jonnotor mazé zekkán cóhid íballa, zekkán thíkana raikké, zaga raikké, Allah Robbul Alamin moribar fúañre fúañre zaga híanoré jonnot íballa ze jonnotor zaga asé, jonnotor zaga híanoré cámne aní dibo, alhamdulillah. Toi jonnotor zaga hían zodi manúic íbar sámne aní dile, manúic íbaye kafer óle maijjé dé, gulir gura maijjé dé, ostor maijjé dé, ín duk faibo né ar? Ki dekér? Maribar fúañre fúañre ki dekér? Jonnotor zaga dekér. Íbar thíkana dekér, endilla thíkana no. Thíkana ín dekíle foijjonto manúic íbaye zohóm háliyo, haça háliyo, guli háliyo, hín hís gorí no fare, subhanallah. Fiáñraye hoórile duk fa né? Fa, ki gorí fa to? Fiáñraye hoórile ki gorí duk fa? Íba ze cóhid íba, cóhid íbar fúañre fúañre Allah Robbul Alamin cóhid íbare zettór mazé jonnotor thíkana yián zettór mazé cámne aní di félaibo. Manúic íbaye fiáñraye hoórile duk fa dé, héddur foijjonto duk no faibo. Héddur foijjonto ki no faibo? Duk no faibo. Tóile cóhidor ek lombor, ek lombor neamot ki? Íbar agor guná, foror guná beggín maf gorí dibo. Dui lombor ki hoiyé dé? Íbar thíkana gán Allaye ki gorí félaibo? Dahái dibo moribar fúañre fúañre. ويجار من عذاب القبر. Tin lombor mazé zaiyaré Allah Robbul Alamin, ó mujahidin ól, ó Arkanor jihadolla toiyar óiye dé Rohingya zat ól, onora jihad gorór mani, onora hom buli mone no goijjó, onora hom tobkar buli mone no goijjó. Aziya cóhid óile tin lombor mazé óiye dé, ويجار من عذاب القبر. Allah Robbul Alamine honó uggwá manúic koboror mazé zaile, manúic íba bodkar óile kobor azab dibo né no dibo? Koboror mazé bicí ókkol dibo né no dibo? Azab dibolla. Kobor yián lokfukor góror, kobor yián andaijja gór. Hozorot Usman kobor hoile hañder zar zar. Andaza kobor Allah, beci dhor dhor lar Allah. Lokko korgor Allah, beci dhor dhor lar. Hozorot Usman kobor hoile hañder zar zar Allah. Andaza kobor Allah, beci dhor dhor lar. Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúndor zamai, jonnotor bocárot faiye, duniyattú luti táiyore jonnotor tikit faiye de Hozorot Usman rodiyallahu taala anhur muúntu zodi aziya koboror hotá zikir goró, koboror mazé za foribó de, ín zodi zikir goró de óile, eto boro holifa, Rosulor cúndor zamai, eto boro sahaba, duniyattún lotiyore tikit fonor foreyó, Hozorot Usman rodiyallahu taala anhu za za sogor faní zare. E héndilla kobor ibattún ze hono mujahid bái iba, Afganistanor mujahid óilok goi, Folostinor mujahid óilok goi, ó Rohingya zatir mujahid óilok goi. Aziya mujahid moronor fuare fuare Allah Rabbul Alamine koboror mazé sual juab goribo de, koboror mazé azab dibo de, ín beggín maf gori di felaibo. Añára onorar dol mora zaibo de no. Añára onora, añára onora mori zaile mora no ne? Koboror mazé mora jisim yián mora táibo de no. Hono uggwá bonda zodi koboror mazé zaile goi, jisim yián héçe tákibo, ruhgán alome arwar mazé tákibo. Cóhid ólor jisim yiáne miçire háito no dibálla. Ó miçi, ibaye cóhid ibaye, mujahid ibaye añár kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah duniyar mazé kolimar zanda uraibálla, kolimar bouta uraibálla. Ó miçi, ibaye jihad goijjé de, cóhidor tobka hásil goríbálla, añí Allah Rabbul Alaminor hañsé morjada hásil goríbálla, añí Rabbul Alaminor hañsé tobka hásil goríbálla, añí Allar loi dháke óibálla, añí Allar loi lorái goríbálla. Cóhid ibaye jihad goijjíl de, aziya cóhid óiyore kobor ó miçi, añí toré gosái dilam, sai sai. Cóhidor ekkán kec foijjonto tui no hábi, subhanallah. Meçire mana gorí dibo, meçi, cóhid ibar kec foijjonto no hábi. Cóhid iba zendilla tottaza, endilla tottaza rakíbi. Cóhid ólor ze rokto asé, tottaza rokto. Ó Rohingya musolman ól, hédin nai uggwá bái jihad goríbar cómot cóhid ói giyé, ki nam? Enayatullah bái né? Cóhid ói giyé goi. Aziya tottaza rokto Arkanor zomine hái felaibo buli mone gorón niki? Onora hé cóhid ólor rokto hínor Arkanor zomine no háibo. Cóhid ólor rokto ín koboror miçiye foijjonto hái no faribo. Allaye mana gorí di felaiye, haram gorí di felaiye. Koboror miçire cóhidor rokto ín honnan haram gorí di felaiye, mana gorí di felaiye. Cóhidor roktore miçiye hái no faribo. Cóhidor rokto ín tottaza tákibo. Háliya kiyamotor maçot cóhid ibare ziyantu ziyantu maijjíl, ziyantu ziyantu haittíl, ziyantu ziyantu rokto accíl, ín loiyore kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alaminor muúntu uçíbo, subhanallah. Hétolla cóhid ólor gusól diya no za diya. Ki diya no za de? Diya kiyá no za? Rokto ín dú zaibo buli. Rokto ín gobá bonibo, ó Allah, more híbaye kafer ólor mukabelat tor kolima ibá bulan goríbolla, kafer ólor moidanor mazé jong goijjíl de, ó Allah, ibár honó hisab kitab no fán. Cóhid ólor tottaza roktoye gobá dibo né no dibo? Dibo né no dibo? Miçiye hái faribo? Hé, kobor hái faribo né? Lok fuk ólore mana gorí diyo, lok fuk. Koboror mazé gúri faribi de, ar cóhid ólor rokto ín hái no faribi. Cóhid ólor gaa sóbi sas, zominor zedún niki januar ól asé, beggúnore cóhid ólor murda íbare honnán haram gorí di félaiye. Háliya kiyamotor maçot zendilla báfe moijjé, ze hálotor mazé moijjé, Allah Rabbul Alamin manúic íbare hé hálotor mazé kiyamotor maçor mazé lokkó lokkó manúic ólor muúntun, házar házar manúic ólor muúntun, ó Allah, endilla manúic ólor muúntun ze báfe moijjé, hé báfe Allaye manúic íbare kiyamotor maçor mazé tulibo. Tulibo né no tulibo? Dui lombor ki hoiyé dé? ويجار من عذاب القبر. Kobor azabore Allah Rabbul Alamin maf gorí di félaibo. Ho lombor faiyó? Tin lombor no? Sair lombor mazé ويأمن من الفزع الأكبر. Kiyamotor dhor, bicí dhor, onorare hon hoilam de none, bicí holnak zor, holnak endilla dhor. E kiyamotor dhor, Allah Rabbul Alamine kiyamotor dhorottún, kiyamotor azabottún Allah Rabbul Alamine cóhid íbare basai rakíbo. Cóhid íbare cánti rakí, Allaye cóhid ólore arcór sayar tole zaga nosib formaibo, alhamdulillah. Hoón faiyó? Sairgán. ويحلى حلة الإيمان. Háliya kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine híbare imanor fucák fidaibo. Kiyór fucák fidaibo? Imanor fucák. Imanor fucák Allah Rabbul Alamine cóhid íbare fidaibo, alhamdulillah. Hoón faiyó? ويزوج من الحور العين. Fañs nombor mazé zaiyóre Allah Rabbul Alamin kiyamotor maçor mazé Allah Rabbul Alamine ó jonnotor mazé zaiyóre Allaye cóhid ólore, jonnotor hur ólore cádi gorá dibo. Kiyóre cádi gorá dibo dé? Jonnotor hur ól, jonnotor hur ól aijja endilla cúndor. Zeikka sa híkka cúndor, zeikka sa híkka cúndor. Hásara no óibo, fesaram no goríbo. Jonnotor hur ól uggúa dhek maille, mockó amborottún aró kúcbo, endilla kúcbo. E hur íbaye zudi, jonnotor uggúa hure zudi, duniyar mazé aái, zominor mazé aái zudi uggúa zudi sófor fura fele en hoddé óile, cáigoror mazé zudi uggúa sófor fura fele en hoddé óile, cáigoror tamam faní beggín foijjonto miça ói zaibo, alhamdulillah. Endilla hur ólore cádi gorá dibo de háráre? Jonnotor hur ólore, jonnotor hur ólore cádi gorá dibo de háráre? Cóhid ólore. ويزوج من الحور العين. Allah Rabbul Alamine héndilla jonnotor hur ókkol cádi gorá dibo. Ho lombor faiyó? Fañs lombor. Hoine? Fañs lombor. Fañs lombor né? Só lombor to. Onora lombor gunka hor. Ek lombor ki hoiyé dé? Gunáre maf gorí dibo. Dui lombor ki hoilam dé? Hé? Jonnotor thíkana dehá dibo moribar fore fore. Tin lombor, kobor azab maf gorí diya zaibo. Sair lombor, kiyamotor maçor azabottún basai rakíbo. Fañs lomboror mazé jonnotor mazé imanor fucák fiñcaibo. Só lomboror mazé ere Allah Rabbul Alamine jonnotor hur ókkol cádi gorá dibo. Só lomboror bútore arekkán, yián hár lombor no, yián só lomborot. Hádisor mazé yián só lomboror bútore leikké. Yián óilde honnán hádis asé, Nasai Córifor hádis. Yián óilde honnán, ويشفع في 70 إنسانا من أقاربه. Allah Rabbul Alamin cóhid ólore edún nemot donor foreyó, cóhid ólottún honó hísab kitab no onor foreyó, cóhid ólottún kobor azab no onor foreyó, kiyamotor maçor azab no onor foreyó, Allah Rabbul Alamine héndilla cóhid ólore Allaye 70 zon foijjonto manúic ólor, 70 zon foijjonto manúic ólor cúfaric gorí faribó. Hozon? 70 zon. Nizor egana guctír bútottún honó uggúa cóhid, ó Rohingya musolman, tor foribaror bútore zodi uggúa sóhi mujahed foida ói dóile, aziya zodi uggúa sóhi zodi mujahed foida ói, íba zodi cóhid óiye dóile, Ó foribaror bolla foijjonto, foribarolla foijjonto faida no, no hona. Uggwá nizor agana gucthír bútottún, nizor bafot ók, báin ók, nizor baf ók, nizor fua ók, foribaror bútottún honó uggwá bái zodi cóhid óiye de óile, háliya kiyamotor maçor mazé híbar gucthí ókkola, híbar gucthí ókkol endilla dun ham, zinor zoriya manúic íba jonnotor mustahek ói no farer, héndilla manúic ókkololla, ó cóhid bái, aijja agana gucthír bútottún 70 zon foijjonto cóhid ól, 70 zon foijjonto nizor agana gucthír bútottún, 70 zon foijjonto agana gucthílla buli óra cúfaric goríbolla komot Allah Robbul Alamine di rakíbo, alhamdulillah. Hétolla cóhid ólor fozilot bicí né hom? Fottek zonottún cóhid ólla arzu asé né nái? Zubane no, dilottún ówa foribó. En cómot aái zaibo de, tuñí hári no faribá, muiyó hári no farim. Beggúnottún oboicco Allah Robbul Alamine cóhid óibolla Rohingya zatilla nosib goijjé de. Aijja sára duniyar mazé só, sára duniya gair koum ólor gulam boni giyói. Ekmatro haron ki hoó faro né? Ítara madarasa eri diyé de no, forafori eri diyé de tolla gulam boni giyé de no. Tobligore sára duniyar mazé eri di félaiye de tolla gulam boni giyé de no. Ekmatro sára pitibir mazé ekkán rukun eri di félaiye, yián óilde jihad. Jihad aijja eri di félonor harone ar ekzonor gulami gora forer. Zeéne no uggwá mujahed, gair koum óle, gair koum óle mujahed en hoilé hafe, hafe. Etolla aijja gair koum ól beggín besa kina ói giyé goi. Jihad yián torok gorí félaiye, aiyaci loi fool ói zonor harone jihador rukun zettót mazé bad di félaibo, musolmanor dam no táibo duniyat, musolmanor kimot no táibo, musolman foñte foñte moribo de, musolman mara ho, musolmanor bisar honikka no goribo, gorer né añárar bisar, ICJ gorer né, ICC gorer né, UN e gorer né añárar bisar. Kiyamot foijjonto yián biccác no goriba de, añárar bisar duniyaye gori dibo de yián. Zodi añára imandar no óitam, musolman no óitam, oboicco añárar bisar óito. Añárar bisar no ódde ek nombor haron, ek nombor añárar duc óilde añára imandar de tolla. Honodin ói no faribo. Sára duniyar mazé jihad yián eri di félonor harone sára duniyar dec, musolmanor dec, 57tán dec, ekkán no bana. Yián óilde Afganistan honnán, ekkán baade 57tánottú 56án dec, beggín gair koum ólor gulam boni táka foijjé de, jihad yián eri di félaiye tolla. Beggín ki ói giyé goi, aiyaci loi fool ói giyé goi. Hone 10 tala badibo, hone 20 tala, hone 25 tala, gór bada badir mazé zita ziti dedde bana. Foicá hamar mazé zita ziti dedde. Dubar mazé ekkán bilding bade Burj Khalifa, ki bole? Burj Khalifa bilding yiánor nam, 200 tala bainde. Saudi Arabottu elan goredde, tui 200 tala na, añí yáttu no soma dim. Gór bada badi zita ziti. Gair koum óle musolman duniyattú furai félabolla buli plan. Etara kibáfe male, mane tara moidanor thinnin, malor thinnin, lorair thinnin, hín loiyóre fool, añára Rohingya koum ól gúm zaibolla de, bok bok háibolla, om dibolla fool ói giyé beggín. Allah Rabbul Alamine añárare fottek zonore jihador tamanna rakí, cóhidor tamanna rakí, ar duniyattú zaibolla toufik nosib formok. Wa akhiru dawana anil hamd.